Ini, agak-agak sedikit hancur. Nah, ini bagus banget, guys, dan ini udah matang ya, guys. Kita matikan apinya. Halo, assalamualaikum, welcome to my channel YouTube Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau review sayur labu kuning. Ini yang bentuknya panjang ya guys, panjang besar gitu. Tapi ini dipotong sebagian. And you know ini segini harganya $14 guys. Ini beli di pasar tradisional, oke. So guys, jadi di video ini saya mau buat tutorial sup Chinese medicine ya. Oke guys, jadi ini dia bahan-bahannya. Nah, jadi di sini ada labu kuning dan di sini ada jamur putih salju ya. Terus ini ada gula batu dan ini produk Taiko sih. Terus di sini ada beras Belanda atau pearl barley ya. Oke guys. Dan sangat simpel banget bahannya. Oke. So guys, jadi untuk gula batunya di sini saya pakai 5 potongan gula batu, terus ini ada beras Belandanya 1 genggam, ya beras Belanda atau peri barley-nya 1 genggam gitu. Terus di sini ada jamur putih saljunya ya kira-kira lah ya secukupnya. Terus ini labu kuningnya tadi yang ukuran besar, ini saya potong bagi 3 dan ini saya ambil segini, oke. Oke guys, jadi ini sup bagus banget ya, bagus banget buat kalian yang pengen diet. Terus ini juga bagus banget dikonsumsi untuk masa penyembuhan segala penyakit ya. Dan ini juga cocok banget buat kayak mencegah antivirus gitu. Jadi orang-orang sini tuh kalau pas lagi kena COVID kayak gitu, mereka pada konsumsi sup-sup seperti ini. Dan ini juga bagus kayak orang yang sedang menderita demam, batuk, pilek, tenggorokan sakit. Nah, jadi konsumsi sup ini bagus gitu. Oke guys, langsung aja yuk kita racik. Nah, ini dia, ini labu kuningnya udah saya cuci ya dan dipotong bentuk seperti ini. Oke. Dan kemudian ini jamur putih saljunya sudah saya rendam air dan kalian bisa lihat sendiri ini udah mekar ya guys. Ya, kira-kira lah ya guys. Oke, kemudian ini beras Belandanya udah saya cuci dan ini saya sudah siapin air. Nah, jadi untuk ukuran air di sini saya menggunakan panci ukuran kecil. Terus ini airnya 75% ya guys. Nah, jadi langsung aja campurin gula batu sama beras Belandanya ya guys. Dan kita tunggu sampai mendidih. Oke guys, jadi ini airnya sudah mendidih, langsung aja kita masukin labu kuningnya, terus kemudian kita masukin jamur putih saljunya ya guys, dan kita rebus sampai mendidih. Nah, setelah mendidih kemudian kita kecilkan apinya dan kita rebus selama 1 jam menggunakan api kecil ya guys, karena di sini kita mau ngambil sarinya ya, airnya gitu. Jadi nanti labu kuningnya hancur ataupun jamur salju putihnya hancur is okay, no problem, because kita tuh cari airnya ya, yang kita perlukan itu supnya. Oke guys, jadi ini kan sudah mendidih. Kemudian kita kecilkan apinya dan kita rebus selama 1 jam menggunakan api kecil banget ya kayak gini, oke. Oke guys, jadi ini sudah saya rebus selama 1 jam menggunakan api kecil ya guys. Nah, kalian bisa lihat sendiri ini airnya jadi tinggal 50% ya. Terus ini agak-agak sedikit hancur. Nah, ini bagus banget guys. Dan ini udah matang ya guys. Kita matikan apinya dan kita siap konsumsi. Oke guys, ini dia sup obat herbal Chinese medicine-nya udah jadi. Nah, ini bagus banget guys buat kalian yang pengen diet juga, ini bagus banget. And you know ini rasanya pas banget, perfect. Jadi tadi menggunakan 5 batang ya, 5 batang dari gula batu gitu. Dan ini rasanya pas banget sih, nggak terlalu manis dan rasanya perfect banget, oke.